Twafeerwa omushaija omwebembezi murungi, ekyo nikimwe, omushaija w'amazima kandi nk'oku orakimanya Kanyeihamba ataire kihango kukwatanisa kw'abanyakigezi nangwa na Uganda yoona n'okukira akaba arakunda eby'obwegyese, ekintu ky'obwegyese. Egi yunivasite ya Kabale atari Kanyeihamba n'abagyenzi be abandi ba leaders tekaabaire eriho. Nibo baagitandikire, nibo baahaire ebiteekateeko ngu tugireho yunivasite egyo. Okukwatanisa kw'abanyakigezi. Kanyeihamba n'omwe omuri abo owaabaire atariikiriza omu bugandaganda oku n'oku, akariikiriza Kigezi, Abanyakigezi, nk'oku oramanya ngu Kigezi ekaba egumire twinemu Kisoro, twinemu Rukungiri, twinemu Kinkiizi na Rukiga, mbwenu waareeba nk'enganda nk'ezo zoona akaba arenda ngu twena tube bamwe. Kandi nikyo kimwe waareebera nk'oku yaabaire arenda Kigezi, nikyo kimwe nikwo yaabaire arenda Uganda, ngu Uganda ebe emwe, tugire constitution emwe, egyo constitution yaaba ori omutegyeki, ori president, ogikuratire nk'oku eri. N'ahabw'ekyo.